Halo teman-teman, sekarang aku mau buka EOL sama ini nih. Yuk kita buka EOL dulu. Kasih lihat dong. Balik, nah. Ini yang pertama dapat. Nanti ya, kita buka lagi dulu ya. Kita buka plastik keduanya. Ini sambil kita nunggu makanan, Elora buka LOL teman-teman. Udah nggak sabar, tadi beli, terus dia mau langsung buka katanya. Oh, wow, kira-kira isinya apa ya teman-teman ya? Yeay, dapat mainan apa ya Lora ya? Lora sedang berusaha membuka teman-teman, susah banget bukanya. Itu mama bukain ya. Wow. Terus buka. Wow. Wow, apa aja ini? Nih, coba buka ininya dulu. Oh, nih, ini juga. Wow, nih teman-teman. Tuh, ini. Tara. Tuh, bisa kelihatan. Dadah. Wow. Apa itu, sayang? Ini loh, susu. Ini susu. Botol susunya. Isinya apa itu? Wow, baju. Baju. Wow. Nih. Yang terakhir. Ya. Wow. EOL-nya. Warna? Wah, lucu banget. Ya, lucu banget. Loh. Ini dia teman-teman. Elora dapat lucu banget. Oh. Terus sekarang Elora mau buka itu. Itu apa? Itu buat ini sayang. Itu serokan. Ini dia. Ini harus dicampur air Lora. Tapi kita di sini nggak punya air. Ah, bagus sekali. Teman-teman, sekarang aku mau buka yang terakhir. Keras sekali ya. Tara, jadi kalau lollipop. Nah, sekarang kita buka. Cepat. Wow, apa itu? Ada ini. Oh, ada ini. Lucu sekali. Wow, cumi-cumi, lucu sekali. Teman-teman, tampaknya cumi-cumi. Tapi ada cumi-cumi. Ini ada cumi-cumi juga. Ini loh teman-teman, di dalamnya ini ada sepatu. Tadi kita kelupaan ya Lora ya. Iya. Yuk kita lihat yuk isi sepatunya apa. Kita ambil yuk. Mana ya isi sepatunya ya? Tuh. Wah, ada sepatunya. Itu lagi dicariin Elora teman-teman tuh. Di dalam pasirnya tadi ada sepatunya. Ambil. Coba diambil. Tapi ini pindahin dulu. Apanya yang dipindahin? Oh iya. Pasirnya dipindahin dulu kata Elora teman-teman. Oh tuh sepatunya tuh. Ini teman-teman sepatunya ada 4, masing-masing sepasang, depan dan belakang. Nah sekarang Elora mau pasangin dulu teman-teman. Ini dia teman-teman, udah jadi deh. Tik. Wah lucu ya, ada sepatunya teman-teman. Tuh sepatunya ada berapa Lora? 4. 4. Ada 4, mana 4? Kok begitu? Iya betul. Teman udah dulu ya, aku mau main di baju dulu. Oke teman, di video
berikutnya. Bye-bye teman-teman. Juga like,